Sábadu fin de semana ne'e, Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste entrega ona dormitóriu ba Frater Kanosianu Hera hodi utiliza ba nesesidade vokasaun nian. Jerente Divizaun Planeamentu Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, Mariano de Deus hatete, kada tinan BNCTL sempre koloka fundu ba programa responsabilidade sosiál. Ida-ne'e hanesan programa prioridade BNCTL nian kada tinan ne'ebé Banco Nacional de Comércio de Timor-Leste halo. Kada tinan, banku sempre koloka fundu ba programa ne'e ita bolu programa responsabilidade sosiál. Ne'ebé banku tinan-tinan halo, ita fundu ne'e ho objetivu atu ita bele fahe tulun ou tulun maluk hirak ne'ebé presiza tebetebes tulun atu nune'e banku bele fó husi kbiit ne'ebé banku iha hodi ajuda sira, por ezemplu, hanesan tinan kotuk ita halo iha Loes, i tinan 2022 ita halo iha Loes, tinan ida-ne'e programa husi tinan kotuk nian, 2024, ita konstrui dormitóriu ne'e ba ita-nia irmaun Kanosianu sira iha ne'e. Ne'e rezultadu husi survei ne'ebé ita-nia ekipa tékniku sira halo, depois hodi halo selesaun, i no fim ita deside katak fatin ida mak presiza duni atu hetan apoiu husi BNCTL. Ne'e kada tinan sai hanesan programa prioridade BNCTL nian. Totál orsamentu ne'ebé ita aloka mai konstrusaun ba dormitóriu ne'e ho totál 30 mil dólares. Iha fatin hanesan Konselleiru Jerál, Padre Clemente Moreira, sente orgullu ba BNCTL bele konstrui ona no fó apoiu dormitóriu foun ba irmaun seminarista Kanosianu sira. Ha'u sente kontente tebetebes ho fuan ne'ebé nakonu ho ksolok, no gratidaun, hakarak hato'o obrigadu wa'in ba BNCTL ne'ebé fó ona apoiu atu konstrui dormitóriu foun ba irmaun ba seminarista Kanosianu sira. Ha'u sente kontente tebetebes. Iha oras ne'e daudaun iha seminarista 23, foin lalais liu ne'e iha seminarista hamutuk 29. Entaun fatin la to'o, tanba ne'e mak ami husu apoiu husi BNCTL, i liuhusi sira-nia jenerozidade bele realiza duni ida-ne'e atu nune'e bele simu seminarista Kanosianu sira ne'ebé númeru aumenta, fatin uluk la to'o. Agora ho dormitóriu foun ida-ne'e, ami bele simu kandidatu sira, seminarista Kanosianu sira ne'ebé hakarak hatán ba Maromak ninia bolu. Iha tempu agora daudaun, bele, ho konstrusaun ho dormitóriu foun ne'e sufisiente ba seminarista sira, ho númeru ne'ebé iha. 29 bele hela. Enkuantu obra ba konstrusaun dormitóriu ne'e, apoiu husi Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, ho totál orsamentu hamutuk dolar amerikanu 3000, ne'ebé nia konstrusaun finaliza no entrega ona ba kongregasaun atu utiliza ba halo misaun kreda katóliku nian.